Kongrê li tevahiya jina pîroz dikin. Kongra heştemîn ya Kongra Star îro bi coşekî mezin li vê derê tê lidarxistin. Ji gelek welatê cîhanê peyam helbet ji bo me hebûn. Ev diyar dike ku piştî 15 sala 16 sala ji têkoşînê êdî Kongra Star di aliyê navnetewî de têkoşîna ji şoreşa jinê ya Rojavayê Kurdistanê aliyê navnetewî de êdî dengvedanekî wê heye. Helbet em bi vê têkoşîna xwe deyndarê tevahiyê şehîdê jin ê Rojavayê Kurdistanê û yê Kurdistanê bi tevahî ne. Îro li vê derê helbet nîqaşê ku wê çêbibin wê gav avêtinekî din ê bi ji bo azadiya jinê, ji bo xwerêxistinkirinê, ji bo bêjin bilindkirina berxwedan û têkoşînê li herêmê me. Ev coşa me mezin dike bi rihê têkoşîna ku bi salayê li Rojavayê Kurdistanê berxwedaniya ku hatî pêşkêşkirin, pirsgirêkê xwe nîqaşkirin, helbet em bêjin doza jinê li vê derê carek dinê raxistina ber çav ji bo jinê vê derê ji bo tevahiya jina di bi ronahiyekî dinê. Ser vî esasî em bawer dikin ku ev kongra me wê bibe hêzek ji bo tevahiya jina li kî derê jin bila bibin. Bi rihê jinê di vê sedsalê de berxwedanî bilind kirin, tekoşîn bilind kirin ji bo me hedefekî esasî ye. Ser vî esasî em carek dinê vê kongrê li her kesekî pîroz dikin û em dibêjin ev kongra me deynê bi hezarê şehîdê jin û tevahiya şehîda armancê wan pêkanîna armanca bêjin rêbazekî têkoşînê ew jî em dubare li her kesî pîroz dikin em dibêjin serkeftî ji bo tevahiya jina. جيهان خضرو رئيس هيئة المرأة في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. طبعا نحن اليوم بحضور عقد كونفرانس الثامن لكونغرا ستار الذي ينعقد اليوم في مدينة رميلة. نحن باسم الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا جئنا لحضور هذه الكونفرانس. طبعا في البداية نبارك ونهنئ كافة العضوات العاملات ضمن هذه المؤسسة القديسة الخاصة بالعمر. نحن نبارك ونهنئ كافة النساء السوريات بالدرجة الأولى والنساء شمال وشرق سوريا لعقد هذه الكونفرانس، وفي ظل هذه الأزمة التي تمر بها سوريا عامة والشمال وشرق سوريا خاصة، عقد هذه الكونفرانس في هذه الظروف الصعبة هي بحد ذاتها إنجاز عظيم، ونحن بدورنا نؤكد مرة أخرى استمرارية عملنا هي ستكون ردا على كافة العدوان التي تهدد مناطقنا شمال وشرق سوريا عامة وسوريا خاصة. وهذه الكونفرانس ينعقد تحت شعار بروح الشهيدة هافرين وزهرة سننهي الاحتلال كما ذكر بهذه الشعار. نحن أملنا كبير سنكون رياديين تحت هذه الشعار لدحر الاحتلال من مناطقنا السورية الموجودة حاليا محتلة من قبل الدولة التركية ومرتزقتها. رفيق وفاء محسن باشا مكون شركسي مكون شركسي وبوقف على لجنة المرأة مقاطعة تل أبيض. بالحقيقة هون جينا لنشارك بفعالياتنا المهرجانية الثامنة لكونغرس ستار، لنبارك تاريخ المرأة المجيد، تاريخ المرأة الكردية اللي ضم تاريخ المرأة الكردية ومقاومة المرأة الكردية ضمت جميع المكونات من شركس، من أرمن، من عرب، من تشيشان، من داغستان. نبارك انتصاراتنا وأمجادنا للسير نحو التقدم الدائم والأفضل، خصوصا بعد ما كانت كونغرس ستار عبارة عن تريا أو لوحة فسيفساء تضم جميع الأديان، تضم جميع الثقافات، وخصوصا بعد أنه ما انتشرت كونغرس ستار ومؤتمر ستار في جميع أنحاء العالم. Kongra heştemîn ya Kongra Star em pîroz dikin li tevahî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî di şexsê Hevrîna û Zehreya de Leylayan de li derxistina kongrekî wilo dibin dirûşmeya bi hêz bi tekoşîna Hevrîn û Zehra em ê dagirkeriyê bi dawî bikin û em ê destkeftiyên şoreşa jin misoger bikin. Rastî jî ev serê xwe şoreşekê li derxistina û li hatina li cem hev jinên bi rengareng bi hemî pêkhatiyan em pîroz dikin li hemî kesên hazir. Ji xwe wekî tê zanîn bi salan in jin hemberî tundiyê tê, jin hemberî zor û zehmetiyê tê. Lê bi salanê rêxistina jin jî wekî dibin sîwana Kongra Star dixwe bi rêxistin dike. Karîbû bibe bersiv ji gelek tişta re asta yekê de rêxistina hemî jinan ê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Derxistina kongrekî wilo rastî jî bi serê xwe pir bi wateyê, pir giring e û ew bi xwe jî kerekî herin hinek di derxistina kongrekî wilo hêviya me pir e, baweriyê me jî pir e ji vê kongrê ku herin ber biryarên xwe di asta yekê de biryara ku hêza yan jî soza tolhildanê ji giyanên şehîdên jin rêyê ku ji me re esas in ku em di fikr û ramanê wan di xeta xwe berdewam bikin. Helbetê zor û zehmetiyên Şoreşa Rojava pir bû lê rastî jî bi bingeha rêxistina jin di serî de wekî Kongra Star karîbû bi hêza jin vê şoreşê, destkeftiyên vê şoreşê esas bigirin û birêxistin bikin. Baweriyê me ew in ku Kongra Star wê here ber hinek biryarên xurt wekî min got soza tolhildanê û di eynê wextê de jî hêza û her û her rêxistinkirina hemî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî û herkandina hemî jina di nava rêxistina û di nava şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ev tiştê ku di kongrê de bê biryar girtin ew ê ji hemî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî esas bê girtin û gerekî gorî wê jî soza tolhildana xwe, soza asta Tekoşîn û berxwedananê ya xwe bilind bikin, em serkeftinê ji kişan dixwazin. Navê min Minewer Mehmûd e. Ez jî weke delege îro hazir im di vê kongra heştemîn ya jinê me ya jina. Em gel em pîroz dikin vê kongrê li hemû jinê tevahî cîhanê em hemûka pîroz dikin û bimbarek dikin û em gelkî kêfxweş in ku îro hemû jinê me di vê kongrê de hazir in. Rastî wilo hestekî gelekî xweş tê me ku em wilo hemû tev de li cem hev in.